Gudde Moien alleguerten hei um Youtube Channel. Haut maache mer eng Binder Collection op vun dem neie Set White Flare. An hei gesäit dir jo schonn de Binder am Hannergrond mat deene 5 Boosteren. Ech mengen hannendrop ja, ass lo näischt extraes erkläert oder beschriwwen. Dann maache mer emol op. Sou, hei si mer mol mat, all, mat allem aus der Verpackung raus. Hei hu mer dann nach eng Lëscht vun deene ganz verschiddene Pokémonen an wat alles nach drop ass. Hei mal den Plastik. Hei mol de Binder u sech. Eigentlech menger Hinsicht no ass dat ein relativ schéinen Binder, deen och äh, vun der Qualitéit hier Mensch, ganz ordentlech ass. Dat ass genau esou wéi, géif ech soen, déi 1,51 Binders. Qualitativ richteg héichwäerteg eigentlech, lo net wahrscheinlech vergläichbar mat Produkten déi, also mat Firmen déi dat spezifesch maachen, wéi zum Beispill, keng Ahnung, ass jo kee Product Placement, mee trotzdem fannen ech se awer fir dee Präis relativ gutt. Lo komme mer mol awer zu deem wichtegsten Deel, zu de Boosteren. Raus. Et sinn nach 5 Stéck. Fir genau ze sinn. So. Aus der Verpackung raus. Hei sinn déi 5. An dann hoffen wir mol, dass wir eppes Guddes rauskréien. Also lass geet mam éischten. Dierling. Rogenroller, ech weess net wéi du dat auschwätzt. Lampen. Ducklet. Ignition Energy. Anscheinend eng relativ interessant Kaart, mee ech si mer net sécher, ob een déi esou gutt ka spillen. Mandibus. Scheren. Garbodor. Uh! An do mol eng ganz ordentlech Kaart an direkt hannendrun nach den Double Hit. Hei d'Energie nach eng Kéier. Hei de Code. Richtig ordentlech Kaart. Seet richtig schéin aus. Dann nach dobäi mam Jel Jellicent EX. Ech mengen, kann ee bei deem do Booster näischt falsch maachen. Do giff lo rem de Lass rose ginn, zumols mat dem Jelly, deen en net sou gären huet. Maache mer mol den zweeten op. So. Code fir iech. Dann fänke mer hei erëm un. Trubbish. Engem vum dem Lars senge Lieblings-Pokémon. Swablu. Wuertwiertlech einfach déi aner Versioun vun där hei. Herdier. Heatmor. Sawsbuck. Gigalith. Wéi, wéi ech lo mol gi soen, d'Vanillsglace. Dierling. Uh, an hei souguer nach eng richteg schéin Emboar. An eng normal Energie. An zum drëtte Pak. Was geet et? Code hei. Oh, so. Fri Frillich. Schon net so eng extra Kaart. Ferrosid. Glaube ich schon rëm, den hu mer lo meng 3 Mol schon gezunn, als wéinstens zweemol. Oshwat, Heatmor. Ech probéier mol net den auszeschwätzen. Stunfish. Uh, hei eng Pokéball. Versioun vun Gothita. Gavantula. Ah, rëm ee Jelly. Onméiglech déi Kaart. Déi zitt ee gefillt all Kéiers an eng normal Energie hei. An zum zweetleschte Pak lo hei. Pignite. Divot. Swadloon. Zorua. Sawsbuck. Gigalith. Komm, den Numm, den ich nicht aufschwätzen kann. Cotton. Mandibuzz. Terra, Terrakion kommt schon her. An eng Energie an de Code fir iech natierlech hei. An da geet et lo natierlech an d'Finall mat dem leschte Pak. An hoffentlech kréie mer do och nach ee leschte gudden Hit raus, dass mer nach alles dat hei kéinte gutt ofschléissen. Hei natierlech mam Code. An da fänke mer direkt u mat engem Blitzle. Zweelus, Patrat, Cotton, Watchog, Brave Bangle, well eigentlich eng relativ gutt Kaart ass. Gar Garbodor, keng Ahnung, wéi een dat ausschwätzt. Oh, eng Pokéball-Versioun vun der Vanillsglace. Virizion an eng Gothitelle an eng schéin Holo-Energie. Da kucke mer nach eng Kéier, maache mer nach e klenge Recap vun allem lo. Natierlech hei, meng ech, de gréissten Hit ass natierlech hei de Swadloon. Dann hu mer nach déi zwee Jelly EXen, wou ech lo net leider de Fan dovu sinn, well ech leider déi Kaart net spillen an och net vill kann domat ufänken. Mee op alle Fall hu mer och nach zwee Pokéball Versioune fonnt, oder krut besser gesot. Dowéinst géif ech awer wéinstens soen, dass aus 5 Päck déi do Hitrate awer eng relativ gutt war an sinn och relativ zefridden domadden. An domadde giff ech mol Äddi soen an bis am nächste Video.